See matkaseikluse punkt toob teid Jalasele. Ja Jalase on Märjamaa ja Rapla vahel olev väikene asula. Selle asula kõrval paikneb aga 500 hektari suurune Sõbessoo ning selles omakorda pisikene Jalase järv, mis on imekaunis ning sinna viib hästi korda tehtud ja tore laudtee. Sõbessoos leidub üle 100 laukasilma. Suurimat neist nimetatakse sinilaukaks ja kõige sügavam 3,5 meetrine on põhjalaugas. Ja järves ulbivad mingid kosmilised juurikad. Raja alguses olevale kaardile on joonistatud järve kõrvale ka siukene väikene katusealune. Ja kui legendi lugeda, siis tegemist on puhkekohaga. Aga sellist katusekassja seal küll ei ole.